Kiambote keno akitata kimama ndumba yomatoko kwa ena onzo lugwanga ndinga kikongo luvuvanga ndinga kikongo mono wa mwaneno mono wa ndekeno mono wa pangeno ngiziti ya kampati kutomokena kaka mwamundinge tu ya kikongo mwamundinge ta kikongo ni mwa utu mokenena unu moko ngiziti kyao kwa yetu masi engudi tutumatalanga ubana betu tutoma fyongo nango bana betu tumoke nangayo bana moko ngizilikia unu kya kitadiru imase yengudi tutoma fyongo nango bana tutoma landi lango bana kama mpeta vanga ndiye nani bamoke nangaya kani momozi telefoni vo unu lumbu mwana untu ne telefoni mumoko tutoma talanga tutoma landi langa ndivo nani mwana keta moke na yani nani mwana ketuma kalanga yani ewo isamu ngizidwa ukadi vavancha ntangwa tune mambo mayingi kikilu kadi untantu watuma tela makena untantu watuma tela makena kadi muwana kikilu keta tuma esadila momo telefoni ambote kwani ina kadi ya ungita sadilova pampasi voto amoke na yeno pasivo lwambonanga pasivo to amoke nanga kanti eyo telefoni inampe ilenda kutuna tampe okulufwa umona mpe momo telefoni kaka muntu fui diamnaki okwenda kotanga efulu ya watu bena inzamiambi mama diabulu telefoni kake yo idinavo akitata kimama tutoma fyonkono nango wana tutoma talango wana watu tuikango wana kuna njwankanda vo bele tanga kina bekuizanga kanana voko kamena dia fiotiko vo landi la kikilo obana dia kisala tusalanga tangu ketutoma kalanga vanzo kanti voba kidi mpwasi kila vo ya moke no mwana yuvulango mwana nkia mambo malutili kuna njwankanda wa ye kia mambo lwa vangidi we mambo makali tumoke nanga yowana tumoke nanga kikilo kadi kwa bana kwa ngudio masebena vo yobana vo kebetuma vovangako vene obana bankaka njunju kikilo bekalanga yani diambu kadilendi kunlutila kafete vova kafete mona wa bana bankaka bena kano mwene diambu ke vova kwaniko jakala jambote ke vova ko wa yetu ngudie mase votu zekala vo mwana mpile ya ina tunaya ni munankati kwanjo tufete moke nanga yani tuvava kikilo mpila vo pasi vo kavai kisa mana kenama omutima una kikilo tufete vanga kadi unu lumbu vavancha ntangwa mambo mayingi mena somo ngyo tumango mwana kuna njwankanda vo wenda walongo kotanga wenda mpasi vo wabonge soluzingu lwa kumbazi okuna njwankanda mwana kikuendanga mpasi kwanike monanga tamuzankaka bakundi bani bekusaka nenanga bekumfinganga ontwa mwana wabeba ontwa mwana wakumavu wakanga mafulu kimosi kuma kyanki mambo ke mona kuna njwankanda kamkala mambo to wao kaze una kafite vuvela ko kaze nani kamoke na yani kuidina vo yetu masengudi tufavanga kikilo kala yowana vo to amoke nanga tumoke nanga wana yitoma juvula kwako kikilo tuvovesa mape wana vo okwena okogonjwa nkanda bana ubena bafioti tubavovesa nga kikilo okwena nga kogonjwa nkanda kavena muntu lenda kusimba monito ako kavena muntu kolenda vovavo kulumunete embati kavena muntu ufete kuvovesa vo kulumunete elobe dia kovoete tufete toma moke na ngai yao kadi ovavanti antangwa bantu bantima myambote bakumavu bafioti obantu bazitomene saka mamunza yayi benavo bantu bantima myambi idina vo tufete moke nanga yobana tufete tuma moke nanga yuvusanga momo telefoni nani utoma moke nanga yani kadi unu lumbu vo mwana wa mvula tanu
mvula sambano, mvula 10, benaka le telefoni momomoko. Benaka le telefoni momomoko. Watu toma kubavovesa ngavo. Kamuntu amonto kufite mmoke na ngayani. Vomuene vomuntu utakufidisile ensamu miambi. Umvovesa, unsongesa. Kadibana bayingi betafua. Munakuma kianki kia telefoni. Okita kabaki dion kundio mwamuna kabazani ni kumoke na moke na moke. Ukuza kumbokelesa vote. Wiza tukutana fulu kingandi. Mwana mpena kesawa una wele. Nakakwende kwa kuna vamoko mabandi kwa nikelefua. Omwana ufuidi. Vuki kekwenda bwa vamoko mabandiko. Vamoko mangadia mpemba. Bankote si munanzila zambi. Munakuma kia telefoni. Tufete moke nanga yetu angudi. Tufete moke nanga yitukalanga mpe. Yeluzingu lwa sambila. Tufete sambila ngo bana betu. Mumunsi ukosi kamene kukadi kaka kufu. Senkwenda teki. Onge, otela mene wele. Kani kutu, tuma baka kwa kukikile entangwa. Kani kubaka kwa kufuko entangwa mosi ya mvimba. Kani ndambu kwa nikaka. Kani vovaka kani diambu di mosi kwa nzambi. Volundo bana bami. Tufete sambidila ngo bana betu. Tufete kubasambidila nkadi yampemba watela makena. Tufete longa ngo bana. Ukwenda ngo kukumbaji. Ukwenda ngo kukunzwa nkando. Obena pa 50-50. Kwendi lombi ingi kwa ingi ko. Kubaki mpekima kia mkwako kumuna kinchoeke. Oyide kima kia mkwako. Kadika tuzane nentimako. Ketuzane nentimako tufete mmoke na ngayobana. Tumoke na ngakikilu yobana. Tumoke na ngayobana. Kanti edi ambu ditomene sundo vavana. Muna bana betu. Tuzayanga vo. Bana tufete sambila muna kumakia wana. Tulonga ngampe wana. Osambila. Vonkokela. Vonge vutu kido sali. Osempe vutu kido sali. Monsio kake salamu. Yena onto vutu kido. Pimpa lubakanga. Entangwa kani ya sambila. Yobana. Lubakanga entangwa ya sambila yobana. Lubakanga kikilu entangwa kadi satana. Yani kena kalanga yenkenda. Vo kote elekalo munzo akuzayanga vo oluzingulwa kula onto obebeselo. Obebese kikilo oluzingulwa kuidina vo. Akitata kimama. Tukala meso mazibu kama temuka. Tutemo no meso metu mkuma kia wana. Kadi satana vava keta vava mnanzila za onsono. Vomu telefoni kambakidiko. Mwakudi. Vomakundi kambakidiko. Unete momonjila inkutu kwa nikaka tusumba ngeya hivo. Kinkutu kia mintumbi ni mvoete. Kanti tuzayanga mpe masona mekuizanga mna inkutu yetu. Tuzayanga masona vondinga ya ina kuzaidi yoko. Ovu kinkutu kine basone kine mundinga hivyo kuzekwa kuyo ndinga ko kuzeyo tanga ko kuzekwa kuko nkidi voveli kusumbiko. Kadi tauzanka kaboso kuzasumba emambu mwana menavo ikelo kia satana kia kotela. Kelo kia satana ngiyo kinkutu kwa ukako sumbili ngo mwene vo nchungidi kwa mekaki kinkutu kiame kiambo tekina kanto masono basone kenova na kinkutu kuzemo ngempo bakidi ovui kidio mwana nakevuata kio kinkutu tauzanka kavo mwelwa satana yenu mochiluzibu ide mwelu satana uzidi kakota. No kalaka kavu mwanenu kakelengi mwana voko waza kumuka ntumuzulu mwana wa usemuntu antumuzulu mwana kekuilanga jaka muntuko mwana kazaidi akauna uziti silo ngambutako. Tufete to makalanga kikilu yemeso matemu kwa tufete lombanga kwa mwanda vele lavoka tu vane
engangu za kimwanda katuvane ngangu za kimwanda kadi muna santo wana bakuma se yetu vo osento mwana kumpe okumini ngase okumini mbuta unayezai wa kimuntu ozezitisa muntu aonto no unu lumbu kadinadi yangu ya fiotiko kadi satana watela makena idinavo akitata kimama yetongi zibudiso meso vo twazibulo meso twatelama munasambu twamokena ngape yowana ketukadinikaka kuvungudisa bama ebama masema bama ebama vuta toma fueme no wana bosomona kani mwana unenza tokuvovese diambo anti kalenda ndovova diambo denkozeka kavo omama ovavatu vontswa luna diokaka omama ovava bosika lema ngasetia tumokena ngawana tuvovesa ngwana diambo diakala diambote wiza umvovesa bosi tumokena bosi tuzaya una tuvangila idina vwekaki imoko ngizilikia olumbukia unu pasivo yito masi engudi tumokena ngayowana tumokena ngakikilu yowana pasivo twazayanga kyadi amudita luta mnaluzingulwa mwana kyadi amudita muluta nani kemokena ngayani mo telefoni nkikaka kevanga nani ketoma mokena ngayani kadi unu lumbu mwana onsono unawanye telefoni kanti obame ngine obana babole bamvula mvula sambano ye mvula kumiezo kanti kyabaveni kwa mentete telefoni ko kadi kizeko kituma vukalanga kuvo yatuma kalakalanga yoyao kumfane telefoni mwana uzayanga kaka vumwana ame wakinu mwana fioti kanti maonto masembu diozemo kala momo telefoni wanikaka mukalongo kele maonto no idinavu tufiti tuma moke nanga yowana twazayango weyi ketukadingi kuvonga singudi zetu za ntamavo maseme tumantama kibe kabamoke nenge yowana kancho yetu tusoba pila kadila yowana twamoke nanga yowana twazayanga nkyadi amudita luta munaluzi ngulwa mwana idinavo ikyaki imoko nkelekya munalumbu kya unu bikanzambi kalusaku muna luenda lwasonama muna kanali yetu ya YouTube vo ndinga zetu muna YouTube imwa muna tuganzikile vane enimero ame pasi vo twamoke nanga muna YouTube muna kala tulavo enimero ame lumboke langa vo moko unakiau vo diambu diavanga mena kala pasi vo twamoke na mwamu kikongo kyetu kidina vo kimoko nkelekya nzambi kakala yeno kalulunda lutula nzambi munafulu kyantete muna maonto tuvanga nzambi kakalanga mtualisa mambo metu kyakala vu mtangwa kiese kyakala mtangwa mpasi tutulanga nzambi mtualise amambo metu mtualise gani kakala vu lundi nzozetu ye makanda metu nzambi vo kutuvana lya kengolo kutuvana emavimpi okutuvana lya kumwanda bosi kuiza lya kampasi vo tuisa kaka twamoke na mwamundinga zetu tomasa